Alaihi wasallam. La fãa loogr pʋgẽ mabiisi n get b tõnd wakat kãngã wã, yãmb wa n be dũnã wʋm vɩ fãa gilli, zem tɩ yaa television zug la yãmb get tõnd la y kelg tõndo, zem tɩ yaa raado wã, zem tɩ yaa internet a wen vɩɩsã fãa gilli la yãmb get tõnd la y kelg tõndo. Zẽkra pʋʋsem tat taar yãmb wã n be zĩig ninga fãa gilli. Mabiisi, d émission kãngã soaba masã wa émission tɩ yaa yel wo yel n wat n wa tõnd vɩɩmã pʋgẽ wã, tɩ yaa dat vẽenem kũuni la pẽgr tõnd dũniyã taoor dãmba moẽnd ning yãmb confiance la yaa tara basem yam bãngrã wɛɛngẽ la pʋ-peelmã wɛɛngẽ wã tɩ b mina n kell n taas tõndo. Wẽnnaam weela n kõ bãmba tɩ ne yɩ tõnd paam gãd meng tɩ tɩ la ninga n da wa kẽ halkrã pʋgẽ, yaa dũni zug ka halkrã ne laar halkrã ye. Kɩtame d mabiisi, mikame tɩ d n be wakat la ninga wotone wã, dũni wã fãa lengdame tɩ yaa sũ-sãamse ne mik tɩ Wẽnnaam sɩka zarb bãaga tɩ b boond tɩ coronavirus. N tẽedame tɩ dũni wã fãa tara baag kibare, kɩtame tɩ la tõnd la lislaambã masã wã, lislaam na n gãda meng to-to la ninga ba-lao-kãngã pʋgẽ wã la musib kãngã pʋgẽ wã tɩ baagã looge t'a kell n tara dĩinã yẽ la raab meng menga sã n mik tɩ Wẽnnaam korã me t'a na n kell paa baagã pʋgẽ bɩ a seg Wẽnnaam t'a ne Wẽnnaam sʋka, mikame tɩ yɛlg bɩɩ beene la la rɛda tõnd raaba tɩ gilgd n paam wala karen-saam bɛd-bɛda Wẽnnaam sakr poorã. Dall wotone d beed karen-saam kãngã taoore, Sheikh Ismail Dɛɛra, yãmb fãa miba taoore la d bɛsa tɩ Wẽnnaam sakr poore d wa n na n bao wala vẽenem buud toor-toore d karen-saamã n na n taas tõndo tɩ yaa sagra buud toor-toore. Dall masã na ninga karen-saambã sarlem tɩ pʋʋs yãmba Wẽnnaam sakr poore. Tõnd me n tara wala sogs rãmb sãnda ne dɩk n taar karen-saamba la na ninga karen-saambã sarem yɛlma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Aywa, dalle tõnd me ya balo ninga sigd zamaana masã wa min tara bɩ wala zĩiga taaba tɩ d wʋmne la Wẽnnaam kʋrgã n deng taoor la Wẽnnaam hikma wã yĩnga baaga taa Burkina Faso. D mi tɩ Burkina Faso me yaa lislaambã sõorã yaa wʋsg n yɩɩda tɩ dat ne pẽneg yãmba n kos tɩ yãmb sagl wala lislaam n tog n welge tɩ d kell n na n gãd dĩinã modɛl la ninga wã tɩ baagã pʋgẽ wã tɩ dĩinã la sãame la yãmb wã t'a sagra ninga na n sagl nebã fãa gilli. Mam sakr poore kotame tɩ kell n taa zãma wã fãa gilli. Aywa, dall kosa beene. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام الأنبياء سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ninga taab sallam sallam ya lislong mabir sallam sallma loogd poore d pɛgda d soabã la d kota paas yʋlsg la tɩlg la albarka annabi Muhammad alayhi salatu wassalam yĩnga ne a sahaba la a zak rãmba la pɔgdb gilli n tãag ra ningra d soab sẽn na n dol yemsã b tʋʋma dãn wẽnd pɛka ne nabiyaamã solg loogr poore wilgdame tɩ bãagã coronavirus sẽn wa dũni wã hal décembrã pʋgẽ 2019 n sɩng sĩn soolmã n yaool n sẽeg n kẽ tẽmsã fãa gill kapi n tɩ da wʋmda kibare rũnnã rũnnã tɩ be t'a be Burkina Faso. Sã n yaa lislaoongã gesg la lislaoongã yalsg pʋga, wilgdame tɩ bãase la zu-loees kõbg toor-toore yaa sẽn yi tẽn-gõngã mengã sɩf la woto n yaa Wẽnnaam sũnna a tẽn-gõngã zugu. Wẽnnaam maaname tɩ ãdem-biisã sẽn be tẽn-gõngã zug bala a yaa zarb n gesg zĩiga a ne yaa toor-toore sẽn tõe n paam b vɩɩmã pʋgẽ. Dãn kɩtame tɩ wa bãag kãngã buudã ned sã n yaa lislaamã a miime tɩ yaa sẽn yɩ Wẽnnaam tʋʋmã pʋga ne yɛl toor-toor la zu-loees kõbg toor-toor na n paama ãdem-biisã. Wẽnnaam deng n togsa tõnd woto alqur'an kẽengã pʋga n yeel b na n yɩ wagl n zẽke: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Tɩ bãmb Wẽnnaam na n zarba yemsã a ne yɛl kõbg toor-toore sẽn yi bõe yɛɛsg pʋga, pa yɛɛsg gill ye, yaa sẽn yi yɛɛsg pʋga bala sã yɛɛsg gilli pa na n tõog n vɩɩme, yaa woto bala sãn leb yaa kom gilli pa na n tõog n vɩɩme, rãnd yaa pʋsgr sẽn yɛɛ pʋgẽ la wẽnd t'a na n zarb lame n gese n yaa yɛɛsgo yɛl sẽn na n wa tɩ ãdem-biiga Wẽnd maaname t'a a yaa. La woto bala kom yẽ la war sẽn na n wa saas sẽn na n ka seke, woto bala Wẽnnaam zarb b lame a ne wa kũum baa bãasã woto wã tõe n yɩ sabab tɩ f nong f maan taalem, fo ne maan taalem dãnd yaa bũmb sẽn sãam ãdem-biis sũurã. Yaa woto bala arzegs bʋʋgre talem-no la économie sẽn wat n lʋɩ tɩ nebã zaam n ka le wẽnd b rũnnã, arzegsã lebg bilf nebã nusẽ. Yaa woto bala tɩ biis kaoolgo wã fãa yil kɛp yaa yet toor-toore soaba sẽn wilg tɩ y na n paama ãdem-biisã tẽn-gõngã zugu. La a yaool n yeelame masã wa bashir sabirin, tɩ b noog sug maan nebã sũure. Yel bãmbã sẽn na n wa tɩ b rãmb maan sugri, tɩ yellã sã n wa b rãmbã yetlame inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ay musiib o musiib sẽn paam lislaam zemta paoodame, zemta pɛdmame pipi sẽn na n deng n yeele la n yet inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yaa reka yella n lebs Wẽnd yetɩ tõnd yaa Wẽnnaam n so, Wẽnd n na n tõndo, tõnd bee Wẽnnaam soolem tẽngre, Wẽnd nengẽ me la n na n le lebge. Rãndã reng n bãnga woto tɩ yɩ Wẽnnaam nengẽ. Wẽnd yetɩ b sẽn bãng woto wã yẽ yaa Wẽnnaam me na n sika yols kõbg toor-toor n kõba la bark kõbg toor-toor n kõba, bala b bee Wẽnnaam kãnegr zugu. Rãnd lislaamã tɩ yel sẽn wa fãa miime tɩ yaa Wẽnnaam kʋdg kʋdga la Wẽnnaam pʋlẽ kʋdga. Bũmb pa tõe n wa, bũmb pa tõe n yɩ tɩ sãn ka Wẽnnaam daabe. Dãn fo sẽn mi rẽ wã kɩtame tɩ f na n maana sugri n dɩk yella n kɩs Wẽnnaam la f kos Wẽnnaam gũudum la f bobl f meng ne Wẽnnaam, tɩ Wẽnd yeelame kul lan yusibana illa ma kataba allahu lana huwa maulana wa ala llahi falyatawakkal lmuminun. Yetɩ bũmb pa tõe n paam tõnd sã ka Wẽnnaam sẽn da kord tɩ na n paama tõnd. Wẽnnaam la tõnd lalda, yaa tõnd dɩka d mense n bobl Wẽnnaam. Rãnd tõnd bobla d meng n miin tɩ Wẽnd sẽn da kord tɩ na n paama yãmbã na n paama la yẽ pa gɩdge f be Wẽnnaam kosg pɔk kɔa n kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam maan f segl sõngo la Wẽnnaam maan f gũudum la Wẽnnaam tɩlgdo la a tɩlg zamaan gilli n yi bã-kãngã kɔa. La a lislaam pa yɩ tɩ ned sẽn na n be sũ-puur pʋga la rabeem sẽn yaa n tog n zʋʋg toaaga pʋga la a na n kell n yɩ ned sẽn yaa yõk n meng soaba n miin tɩ yaa Wẽnnaam sẽn data n yɩte, Wẽnnaam pa rata pa yɩte. Bala sã n bas tɩ pɛl n yɩka soogã n sɛ yẽ mengã zoe yaa toor n bãaga baa tɩ bãagã meng ka paam fo. B wilgame tɩ dũni wã zab bɛda a yiibã sẽn zĩndã fãa gill kɛpɩ b mikame tɩ yeesgã sẽn kʋb rãmbã yɩɩda bugrã vẽenã sẽn kʋb rãmbã n ba ne yella yɩɩda bugrã vẽenã sẽn kʋb rãmbã. Bala pɛl n yik pa sõma ne ãdem-biis. Tõnd me pa sõm n yɛɛs taaba, pa sõm n kẽes taab rabeem. Tõnd sõma me yɩ neb n na n pirs taaba a ne raoodo la d bãng ning ningd sẽn na n dɩke n tus bãagã tɩ Wẽnnaam maaname tɩ sabab rãmbã tusda bõe, tusda sabab rãmb kɔa. Wẽnd leb n degla sabab rãmba bãa yaa sẽn yi sabab rãmbã pʋga tɩ Wẽnnaam yetɩ tɩp tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam tɩ ma anzala llahu da'an illa anzala lahu dawa. Wẽnd ka bɩ sẽn na n wa ne bãaga rẽnname t'a wã ne bãaga tɩ yetɩ tadawu ya ibadallah, yaa yãmb Wẽnnaam yemsd tɩpẽ yã. Dãnd bãag sã n wa tõnd na n dɩka so niis sẽn na n tɩbsa tɩ sẽn yɛɛ tɩbs sẽn tog n yɩɩda la wiqaya, tɩ la a rame tɩ alwiqayatu khayrun min alilaj, tɩ fo mengã reng n kogl f meng tɩ bãagã ka paam fooma n yɩɩda bãagã sẽn wat n wa tɩ fo baooda tɩɩm. Tõnd na n na n ges koglg mengame lislaoongã wilga tõndo yãmb pa ne yella. Bala sãn na n gese bãasã yaa bɩɩ a pʋga tõnd sẽn vɩ wen vɩ ning pʋga la bãasã rogda la bãasã biis rogda. La yãmb sãn ges lislaoongã waame n gũus bɩ a wã n yetɩ tõnd gũusd zĩ-zĩisã tɩ yɩ yɩlgemde, tõnd gũusd mensã tɩ yɩ yɩlgemde. Yõ lislaoongã wupr sẽn wupd bõe a poorẽ dãmbã wakat la wakat fãa gill kɛpɛ d da lob sagd yaare, d da lob ko-beed yaare, tɩ bãmb yaa bũmb sẽn yɩ sabab tɩ bõe tɩ bũmb-biis rogdẽ. La d sãn na n kẽ yʋng n na n gãande bɩ d fũgd dogda la d fũgd ko-yũusi. Nabiyaam yeelame tɩ yʋʋm pʋga bãag n wate tɩ bãagã sã n wa bũmb ka be sẽn na n vɩʋʋgo rãnname t'a kẽbe tɩ nabiyaam sag tõnd tɩ tõnd maan wãna tɩ tõnd ludi wã fãa gill kɛp yaa wɩqaaya lislaoongã sẽn maan n wilg tõnd la d sãn na n dɩ bɩ d pegd nugu la d yɩlgd meng rẽgd sẽn paam tõndo rãnd wã fãa koglgo koomã zĩis wã da tog n lob d dẽgd be, d da tɩ rʋʋt be, d da tɩ maan we-kɛɛng be t'a ra põoge n lebg n wa kẽesa tõndo. Rãnd lislaoongã yaa wakata n pa sekde a kogla tẽn-gõngã, a kogla pemsmã tõnd sẽn vʋʋsda, a kogla zĩisã fãa. Rãnd tõnd kogenda woto rẽ poorẽ t'a sã n wa ne Wẽnnaam kord kʋdgo tɩ tõnd tɩbsame sã ne so niis sẽn na n dɩk n tɩb rãnd pipi tõnd koɛɛ yaa woto. Mashallah, aywa, d mikame tɩ bãagã yĩla sẽn paam n wa ale wa dũni wã poor zuka leb n sãng wa Burkina Faso, kɩtame tɩ sɩd pa nana ye. Masa wala leela wã dĩn pʋgẽ tara wala na kẽne bud toor-toore tõnd na n dɩk tɩ bãaga paam kẽng taoor bɩ tɩ wala tɩ b tɩ buuda. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Na'am, lislaoongã reng n wilga tõndo nen-kãnga bala ba bãmba la boond tɩ taood bãas n wat n wa n yaa wa ba n yõgd neb tao-tao la kɩt tɩ neb maan kaalmã pʋgẽ. Dãn nabiyaamã alayhi salatu wasalam goma goama bala bãas sẽn da be hal zaman kʋda n yib n wa lilli la a wa yãmb na n kẽ histoire pʋga n ges bãas kõbg toor-toor n paam ãdem-biisã sẽn be tẽn-gõngã yaa bãas ka tɛka yãmb pa ne yella sẽn rãnd kɩtame tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam da sagla a poorẽ dãmbã yetɩ tõnd sã n wʋm t'a bee tẽngẽ bɩ tõnd da yik n na n kẽng tẽn-kãnge. Yãmb pa ne yõ yaa koglgo sẽn na n kogle bũmb ning tɩ tõnd da kẽnge n tog n dɩk bãaga ye n leb n yet tɩ la tõnd sã n be tẽngẽ wã t'a paam tõndo bɩ tõnd da yi tẽngẽ wã ye tɩ yõ yaa sẽn yi bõe yaa ne nabiyaam yel-soaal ne wã pʋga Wẽnnaam sẽn wilg-ba tɩ dũni wã bãng n na pa lik yẽ ye. Yãmb pa ne yella bala sẽn yet tɩ fo ra yii wa fo tõe me tɩ fo na n yiime mik bãagã zoe n bee ne fo. Yãmb ne la nebã wʋsg ra ka mi tɩ bãag yõgda gãag sobend wa la rũndã bãngrã likame n wilg tõndo tɩ bãasã biisã woto wã b tõe n kẽ ãdem-biig yĩngẽ wã n yõk gãag sobendo tɩ baa fɩ ka tar fo bee bãag ninga sẽn tõe n yõk gãag sobend na rasem a tã bee rasem a yopoe bee baa ning menga sẽn tõe n yõk gãag sobend yʋʋm ka tɛka ne fo yĩngã pʋgã. Rãnd dẽn kɩ tɩ nabiyaam tɩ basãngã buud sã n wa be tẽngẽ n sɛ t'a wulm n sɛ bɩ ned da leb n yi tẽngã ye bala fo tõe n yiime mik fo ra zoe n tara bãaga dãn fo sẽn yi n zãada mi korba fo na n tog n sẽega lame n kẽes tẽmsã taab rãmba. Yãmb pa ne yella rẽ n kɩte tɩ baa tɩ sahabsã wakata yel-kãngã yiime wakat ninga Seeno Umaru radiallahu anhu sẽn wa n yi n digd Sham t'a sẽn wa n yi n digd Shama lislaamã taoor dãmb sẽn da be be Seena Abu Ubaidat rãmba b yiime n na n seg Seeno Umaru kɔa tɩ b yi n seg Seeno Umaru n wilge tɩ bãag n be Sham n yet tɩ bãag n be Shama Seena Umaru na n maana shawara n kɩt tɩ b bool muhajiruna t'a sok b n ges n na n maana wãna bãag la sẽn be Sham la tɩ bãmb yõs taaba sãn na yet b kẽ sãn na yet b ra kẽ t'a yetɩ bɩ bas bãn la b boond ansoora tɩ b bool ansoora tɩ bãmb me yõs taaba t'a yetɩ bɩ bool nin-kẽemsã n tuub n mak pakr daare n daa nin-kẽem kʋdã b bool bãmba tɩ bãmb wa na a taab koɛɛgã ye zugu n yet tɩ sã ne bãmb sẽn ne b ra kẽ ye b lebg tẽngẽ wã ne tɩ Seena Umaru yeta na n lebgame wakat kãngã Seena Abu Ubaida yeela Seena Umaru atafirru min qadrillah fo na n zoe Wẽnnaam kordgo ne tɩ Seena Umaru yeele nafirru min qadarillah ila qadarillah tõnd zoeta Wẽnnaam kordg n digd Wẽnnaam kordg zoeesã me yaa Wẽnnaam n korde. Yãmb pa ne yella Seena Umaru yeel nebã bee sã n vẽeg mam zom yʋgem na n dɩkd mam dĩin sore bee sã n vẽeg bɩ yãmb me zom me yʋgem na n dɩk rãnd yõ yaa bõe yaa sora yɩ sẽn na kɩt tɩ bãagã ra sẽeg kɔa sãn da mik n lame tɩ bãagã sẽn da sẽng tẽms ninsba ned fãa gill ka pɩ paa tẽng tɩ circulation kogle na n mikame t'a pa zoet dũni wã wotone rãnd yõ tɩ b tɩɩm yaa tɩ b tɩɩm kãsenga n paasd yiib yesa yaa tɩ bãagã sã n wa paam n tar ned n sɛ bɩ yẽ mengã ra le gẽdgd nebã ye la yẽ mengã ra kẽed nebã sʋk ye. Yãmb pa ne yella bala bãaga longda ne bãad sẽn na n yegd neda la Wẽnnaam kord kʋdgo rẽ kɩta diis la adwa wala tɩɩrata wilgdame tɩ bãaga ka long n ne a meng tõog yaa Wẽnnaam kord kʋdgo la nabiyaam le wilga tõndo ra a rek sẽn tar laafɩ n na n naag bõe bãade bʋ tɩ bãagã ra wa kẽ rãnd fo sã n wa miin tɩ bãagã mengã tara fo bɩ fo ra le bao sẽn na n long neb a taaba n na n tog n gẽdgd b kɔa n paasd tãabo yaa fo mengã kos Wẽnnaam n bãng tɩ bãagã mengã tɩ b tɩɩm yaa Wẽnd n so. Annabi Ibrahim yeelame tɩ wa iza maridtu fa huwa yashfin m sãn ka tar laafɩ Wẽnnaam n na n tɩpma tɩ nabiyaam da maan doa allahumma la shifaa illa shifauk m soab wẽnde tɩp tɩɩm ka be rãnda fo Wẽnnaam tɩp tɩɩmã dãn dũni wã rãmb fãa b sãn naag taaba n dat n tɩp pãag tɩ Wẽnnaam pa rat b tõog n tɩpa pa na n tõog n tɩpa kɔa rãnd tɩp tɩpda meng hakɩɩk la Wẽnde dãn kɩtame tɩ tõnd na n kos Wẽnnaam doos pʋgẽ tɩ Wẽnnaam zẽk bãagã sẽn wa n ka tara laafɩ bɩ a kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam tɩpa yaa woto bala dũni rãmb sẽn wilg tɩp ninsba tɩ yaa bãagã tɩp tɩɩm la woto zem tɩ yaa nasaar tɩto zem tɩ yaa rog n mik tɩto tõnd na n talla yẽ n tɩp d mense d sẽn bobl d meng ne Wẽnnaam poore la d sẽn kot Wẽnnaam poore. La mabiisi na n kɛra sɛka n kõ tõnd vẽenem ninga wã wilgame tɩ lislaoongã dĩn deng renga taoor n kõ tõnd vẽenem t'a yetɩ baa ba ka buda n be zamaane bɩ yãmb da yie. Dat tɩ maana rɩk la yã menga nanda mikame tɩ wẽnnaam sɛka poore gãagã kãngã sã n woto tɩ kõt wẽnnaam tõnd sõngdo dat d na n kell n bao vẽenem ned karen-saambã tɩ mikame tɩ bãagã wa tɛka coronavirusã sãnda zoe n dɩk n maan wala film namba tõe n sabotage wala bãaga kɔa bãagã maan wala laad buudu tɩ n zĩ maan tɩ corona waame, corona waame tɩ yaa fãa ya wala météo wã pʋgẽ la wʋsg maan tɩ wa rem bũmb kɔa yaa la lelongã dĩn pʋgẽ wã rɩk wala bãag woto maan wa rem bũmb woto film nam n laade a sak rãmb bɩ a pa sakde. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. N laad bũmb buuda d sabota taaba la d yaa n taaba zugu ye pa to b yĩnga ya woto bala kũum pa welgd neda ka basd ned baa ye ned sãn ki tɩ fo laadẽ kũum pa na n bas fo me la rãnd shamata ka be yeel bãmba pʋgẽ kɔ da ned da yaa taabe. Aywa sheikh, bin tɩ d sãn ges rasẽm noorã bãagã sẽn kẽ wa tɛka wala maka wa bãmb wilgame tɩ b yalsa wala al umra wã tɩ yaa tɩ ana tãnda buudu moyem sãnda me n be Burkina Faso ka sãnda me ra kẽnd al umra yʋʋm fãa sãn me na a pipi kẽnde yel-kãngã wa n kẽ wa sika be tɩ sũ-sãamã na n kẽ wʋsg sũurẽ dat n boog tɩ yãmb n tar wala doagda ninga na n boole ned n da maana nia na n kẽng tɩ wẽnnaam korta ka na n tog n kẽnde tɩ paaba a zãanemba fãa gilla yãmb tara wala koɛɛg na n taasba ne boom tɩ kell n taasba wẽnnaam sakr poorẽ. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Da ned pẽgda wẽnnaam la d sall nabiyaamã sala alai wasallam n yɩ bũmb ning sẽn yaa ne ne lis-loong dĩinã la a yaa zɩsgre ne lis-loong dĩinã la a paas yaa hakiimna yaa wẽnnaam doogã yẽebo yaa nabiyaamã alayhi salam. Fo sã n pak télévision wã ne nebã sẽn gilgd wẽnnaam doogã tɩ bãmba rãmb maan tawaafe tɩ bãmba rãmb maan woto dãn kɩtame tɩ sabab sã n wa wata a yalse a yaa sũ-sãanga n kõ lislaam bo lislaam buudã fãa kõ dãn b sẽn dɩk sor ninga n yet tɩ b yalsa la ãnna tãnna wã tɩ yaa wa koglgo bãmb me sẽn dɩke n na yɩl n paas koglg tɩ bãagã ra sẽe kɔa tɩ bala yãmb mim tɩ maka tẽmsã fãa gill kɛpɩ neb wata be dãn bãmb sã n bas tɩ nebã ket n watẽ t'a sã n loms taab be tɩ ned fãa lebg n kuil ne a tẽngẽ wã n wa sẽegrã na n yɩ wʋsgo rẽ n kɩ tɩ b rek no-kẽnd kãngã kɔa la tõnd sẽn kot wẽnnaam yaa ra wogl ye la a ra zãag raar ye tɩ bãagã mengã sɛ tɩ nebã paam sor n kell n kõntɩn tʋʋm bãmba bala tʋʋm bãmba mengã paasda zamaana barka sõor wãn doos sẽn dee umrã pʋga n mals neb yɛla n mals zamaan yɛla a giim pʋga ya woto rãnda a yalsg pa neer ne dũni wã gill kɔa rãnd ned ma-biis nins sẽn da maan a nia n na n kẽngame a mik tɩ wẽnnaam bõe bʋʋg tɩ pa tõog n kẽnge yaa wẽnnaam korsg wat sẽn togsã sũ-sãang ka bɩ a pʋgẽ kɔa wẽnd leb n maaname me tɩ tũudmã a rigno wã yaa ka tɛka yãmba ne yella fo sã n kong kas paamna ka dãn fo sã n ka tõog n kẽng al-umra aya tʋʋm ka tɛk beeme fo sẽn tõe n maan wãna n pẽneg wẽnnaam n yaa tʋʋm sõma toor-toore rãnd fo na n lebsame n kẽ tʋʋm bãmb pʋg kɔa wa arzɛk ninga fo sẽn dag n yiisd n na n kẽng al-umra wa aya arzɛkãng tõeme n dɩke n sõng miskiimba n sõng kɩɩbse n sõng wẽnnaam tũudem zĩisi wa fãa gill kɛpɩ yaa fo sẽn na n paam yel-sõmdã pʋgẽ kɔa yãmba ne yella ra ninga meng bɩ fo sẽn na n paam yel-sõm kãngã yɩɩlame fo sẽn da na n kẽng al-umra wã yãmba ne yella rãnd sũyã la wẽnnaam geta rãnd alhaal kãng buud sũ-sãang ka be yaa woto bala d ma-biis nins sẽn yaa a zãas rãmb n da sõng nebã tɩ b rigd al-umra wã bãmb fãa gill kɛpɩ yaa bãmb me yaa zãma sẽn yaa sõngdb zãma sẽn sõng nebã wakat la wakat fãa dãn yel-kãngã sã n wa d kota wẽnnaam tɩ wẽnnaam maan bãmb me segl sõngo la a leds b leds sõngo la a leb n pak sore tɩ bãmb me kell n kõntine tʋʋm ning b sẽn be sõng nebã tɩ b paam ne yẽ tɩ wẽnnaam doogã. Aywa dalle tɩ karsaambã rogda saab zĩige na n mosa koe-baasd karsaambã nengẽ émission kãngã pʋgẽ wã bãmb wa n tar paasã tõe n paasame. Ratame tɩ tõnd mengã gũusi ne kibe wa sẽegre tɩ yel wo yel fãa gill kɛpɩ tara a rãmba lislaoongã me yeelame tɩ yel wo yel fãa bɩ d bas ne a rãmba fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun dãn yel fãa gill kɛpɩ sẽn tar ikhtisasa n tẽedame tɩ wa bãagã sẽn be alkadẽ ninga bãagã sẽn tõe n maan ninsaal to-to la zẽsẽ ka rẽ yẽ wã log toɛɛm tʋʋmdã log toɛɛmã n tõe n wels yel-bãmba dãn tõnd yembr yembrã sã n wa kẽ be n na n fao a wata ne zu-leese yaa wotone bala tɩt ninsbã sẽn tõe n tɩbse. Yaa neb nins sẽn me n mi b tɩbgo la b mi tɩbg soɛ n tõe n wilgs n yaa log toɛɛmba n yaa neb sẽn mi tõnd moosã tɩ sẽn tõe n tɩp wa bãas wẽnd bãmba buudã. Bala fo menga sãn ka tara a bãngr la ka tara minim n yit n wat tɩ nebã tɩp woto, b tɩp woto, b tɩp wotone, tɩ yẽ me tõe n le wa yɩ sabab n wa ne zu-loeesã taaba la a wa ne bãasã taabã pa zems ye. Yaa wotone n bala wa fo sẽn tõe n dɩk khurafat. Khurafat yaa yɛl sẽn ka tik bãngre, yɛl sẽn pa tar maana n yeel nebã tɩ y maan woto, sẽn maana woto bãagã ka na n yõka, sẽn maana woto ra ning meng bɩ a tõe n wa tʋg n kẽ shirkiyat n yaa lagm n taar ne Wẽnnaam. Yel bãmbã fãa yɛl lislaamã sẽn sõm n gũusi tɩ sã n yaa wa sẽn tar tõk ne yel bãmb wɛɛngẽ, yaa bãngdbã la b na n kelge n ges ning ninsba sẽn tõe n tɩp t'a pa ka kẽeso weoogo f dĩinã pʋgẽ. Yaa wotone bala sãn leb n yaa kibe, yaa log toɛɛmba, yaa goos neere bãmb n tõe n zẽka kibɛ wã. Ãmma tõnd yem kam fãa wat sẽn nong n maan ne tɩ kibɛr sẽn wa fãa bɩ nebã faoodã pʋgẽ wã, faoobã wata ne yella sõng n paase yãmba ne yella dãn woto la tõnd da kote d mabiisã la leb n kot d fãa gil-kɛpɩ tɩ d wʋsg ne doos kɔa kosa t'a na n deegame. Ud'uni astajib lakum, dãn wẽnd yaa samiu dua, yaa mujibu da'wat, a wʋmda kosgo, a reegdame. Fãa sãn na taab n kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam zẽk bãaga la Wẽnnaam sik yolsgã zamaanã pʋgã la Wẽnnaam gũudu la Wẽnnaam kogldo, d tẽedame tɩ Wẽnnaam na n deega doaagã sõor wa musib toor-toor sẽn wa tẽn-gõngã zugu la a loogame kɔa hal tɩ nebã yĩmã yelle. Dãn wã me yaa yell sẽn na n wa la a na n leb n loog kɔa la a tõnd sẽn togsã bala ãdem-biig menga sũurã yag ne Wẽnnaam n yɩɩd bũmba fãa gill kɛpɩ la a rɩka tɩɩgrã fãa n tee Wẽnnaam la a bãng tɩ ayɛ tɩ ka na n paam yẽ rãnda Wẽnnaam sẽn da pʋlmã la yẽ menga ra tʋg n yɩka pɛlenga n tʋg n ta alkadr ninga sẽn tõe n wa wã ne zu-loɛɛga n kõ ye. Dãn wẽna reege, wẽna maan segl sõngo, wẽna sik laafɩ Burkina Faso. D n kot Wẽnd n data wẽna kõdo d sẽn zoete, wẽna rig n zãado, wẽna vɩɩm n ne lislaoongo wa baas n ne lislaoongo dogdb sẽn deng taoore, wẽna yaafba, wẽna yolsba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dal tun émission ne ka samana te ka kani la tun pʋʋsda yãmb wa n be zĩ ning fãa gete tõnd wakat kãngã sẽm tɩ yaa télévision Alhuda la yãmb geta, yaa radio la yãmb kelgda, yaa média wã mim tɩ n be ne tõnd kaan wã yaa gʋsg bɩ kaane tarame TV Alhuda n pa radio Alhuda tɩ be d mabiisi Isaka Ninkiyama Bo Yuso ne mabiiga Abdulhalim Zongo, kazalika da'awatul islamia bãmb mi maood mok tɛk-tɛka yaa lelongã ra kẽng taoore tɩ paam wẽn bɛd-bɛda waazo rãmba la yɛla sẽn na n maneg yãmb dũni zuka vɩɩm la laasra dalle bãmb fõnda tɩ yaa ra mi beeka ne tõndo yɛdmã biiga Abdulkarim Kabor koto nam tõnd na mango albarka. Kazalika Islam PDF bãmb mi bee kaane tɩ fõnda tɩ yaa ra Abdulkarim bee ka. Kazalika mikame tɩ bõe Abubakar Ilbodo fãa bee kaane koto nam tɩ kadɛɛre wala kadɛɛre Islam PDF fõnda tɩ yaa ra kadɛɛre. Kazalika ne Abdulkarim Abubakar Ilbodo wala fãa koto nam tõnd na maan segr sõngo. Amin. Poto la bark gilli koto nam tõnd na kelle kõ tẽnga laafɩ wẽnda zɛk maaga zãag la d kelem maana tẽngã tao dãmb doose tɩ d yĩm tɩ yella wa wʋm maaga n na n kõ nebã sagls yɛl b kell n wa ne wala na-kẽndr bʋ toor-toore ne rɩ tɩ baagr kẽn taoore d kell n kotame tɩ nebã me kell n modge n dɩk na-kẽn-kãngã n paam wẽmba sẽn maand peelmã Wẽnnaam sakr poore bãngã pa kẽngr taoore la kazalika d mi tɩ moonã b zɛkra pʋʋm n taasdba b zɛkra koees wakat la wakat fãa buudu miẽ la me leb n kẽnga b yeel yɛsa fãa yaa na yɩl tɩ b lagm n maan doose la b wat zag bʋ toor-toor ne tɩ bãagã kelle da kẽng taoore la le na n baasd émission wã kaane la d pʋʋsda yãmb fãa gilli d yet yãmb d mabiisi wasa. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi, amma ba'du. Wakar kãngã.